Acha, Father, mohan khobor pa la hisab te to yate apni khan la school la osor te bi gas leak hoise koina etu aman janibo parise. To etu laga opor te apni khan laga school to hoile to eku enaka incident, bacha khan ke incident hua eku khobor ase na nai, aro etu la opor te apni khan precaution kina loise? See, maybe around 1:15, two, three phone call I got it from the parents concerning about the gas leak near to the adjacent to our gate. And once we come to know about it, we immediately, I went to the school, and which we have got the whole classroom, we have got loudspeaker. And in that, I gave an information that such kind of like gas leak has happened near to our school. So all has to be very careful not to go out, and in fact not to go towards to that direction of boys' toilet. Then added to that, I also told them, whoever have got mask, put it on. At the same time, take out your handkerchief, put little bit of water and cover your mouth or your nose. So that kind of precaution measure we make known to them. And in fact, the smaller children, by then smaller children have already, the classes are getting over. So I also informed to the teachers concerned not to allow any children to go without the parents coming, because we have to be more extra concerned and extra careful we have to be. So in that way, we instructed, and by 1:45, usually the class gets over at 2 o'clock, but by 1:45, we began to send out lower classes from class 1, 2, 3 onwards, so that there will not be a rush, so that there will not be congestion within the staircase, and that is how we make them to move out. But when it comes to any student being affected, no one was being affected as such, but some of the higher secondary block, they said they are getting a kind of unusual smell. So we make them to come towards the basketball court, which we can see here, and possibly for 1 hour or one period or so, they stay there till the class got over. After that, they were being sent, and so far we did not get any report of our children being affected so far. And thank you so much, our NLTV, for having come and asked this concern for all of us, and thank you for your coming to our school. Acha, sir, aman khobor pa nishina apni laga ghor osor te bi aro apni la colony te etu gas leak hua laga tu khobor paise aro etu chemical laga opor te aman janibo parise ki yate apni khan osor te thaka manu khan buhibole bi saas lobole bi dukh pa ase koise. To etu la opor te aji kiman baji te incident hoise aro etu la opor te apni khan kiman dukh pa ase olop update janai dibo. Yeah, thank you, NLTV. Incident happened around 12. 12 nishina para start hoise. To gari tu biya hoi kene thakise ami khan la colony te. To bishi gundai kene aha para ami khan ki hoise na koine sabole ja to etu tanki tu leak hoi kene thakise. Etu para, "Ai, joldi jai jabi," koi kene ami khan khetai dise. Kheta tu ami khan laga colony pura round kurine cross kurise. Cross kura tu rasta te pura biji kene, tai laga scent tu ekdom jal. Suku te bi pura jal hoi jai, suku pani ulai jai. Gola te bi ekdom morcha jola nishina. Eneka dukh pai kene ami khan student khan bi kunba dukh pai jaise. Aro ami khan colony te itya till now, itya bi scent tu pai ase. To etu para tai khan ke koise, mill wala khan, tai khan itya scent khan gerai ase, pani gerai dise, aro fire brigade ahi kene pani lagai dise, olop komti hoise, hoile bi itya bi ami khan colony manu khan etu la scent tu dukh pai ase. Acha, apni janai dia nishina etu mill to hoile to yate osor la ase na kote la ase, aro etu mill laga nam ki ase tan? Etu mill laga nam tu ami bi thik najane, hoile Green Timber eneka nam tu ekta koi ase, ply factory laga. To etu la khobor la opor te apni khan la locality se eku bi like incident hoise na nai? Mane manu khan unconscious hua laga, nohoile to bimar simar hoi ja laga eku update ase na nai, apni jane na najane? Yeah, itya unconscious laga etu ki ki ena tu hua nai, hoile bi dukh pai ase. Maiki bacha khan kunba bimar manu thake, bura buri chutu bacha thaki ase, etu khan itya bi dukh pai ase etu laga scent para. Welcome to NLTV, sob manu laga awaz. Viewers khan, ama khan NLTV yate Saat Mile te ahina ase. Kuntu tu hoile tu Saint Joseph High Secondary School la osor te ahina ase. Aro etu la opor te ama khan aha tu hoile tu ekta khobor paise. Aro etu khobor tu ki ase koile tu yate Saint Joseph la osor te ekta truck kuntu tu hoile tu ekta chemical pukhi kena jai thakishe. Etu chemical tu hoile tu formaldehyde koi, etu CH2O bi koi. To etu chemical lui ja laga homoi te, 2 ton of chemical lui ja laga homoi te, etu chemical tu bhangishe koishe. Aro etu bhangi kena apni khan visuals te dikhi thakibo nishina, colony laga osor te sob etu enaka na giri kena, etu pura chemical pra etu bosti tu hoile tu dukh pa ase koina, inconvenience hua koina moikhan etu bi janibo pari ase. Etu la update la opor te ama khan yate osor te local resident khan ke bi kotha kurina saishe. To ta khan pra koa laga hisab tu etu chemical tu hoile tu ta khan laga suku te laga tu hoile tu suku bi chuli ase koishe, aro bacha khan kunba khan tu hoile tu vomit bi kuri ase koishe, aro etu vomit kuri kena kunba khan tu hoile tu ekdam unconscious hoina gira la bi khobor paishe koina etu bi apni khan ke janai di ase. Ama khan yate Saint Joseph High Secondary School laga principal ke kotha kurishe. Etu la homoi te Saint Joseph la principal pra ama khan ke janai dia tu hoile tu tai pra tu hoile tu around 1:31 enaka te tai ke call ahishe koishe. Etu la khobor la opor te tai update pa lote ta khan school te announcement di kena bacha khan ke sob hanky cholabole nohoile tu mask cholabole announce kuri dishe koishe. Aro etu la opor te student khan ke parents khan ke inform kuri kena parents naha tak tu hoile tu student khan ke bi jabole dia nai koina etu bi aman janibo pari ase. Yate ama khan local resident logote kotha kurishe. To tai pra moikhan ke janai dia tu hoile tu etu chemical tu hoile tu lui ja time te etu Sintex bukhina thaka laga opor te etu Sintex pra phati kena etu leak hoi kena ta khan bearable kuribo napara laga aro ta khan dukh pa la bi ama khan janibo parishe. Viewers khan, apni khan visuals te dikhi thaka nishina kun etu chemical tu hoile tu lui jai thaka laga mill tu hoile tu etu tu Green Timber koina etu laga mill te lui jai thaka laga ase koina etu bi janibo pari ase. Ta khan ama khan laga visuals te dikhi thaka nishina etu concern Green Timber etu ply timber pra ahi kena ta khan yate balu girai kena pani jama hoina thaka khan chemical khan eneka hatabole try kuri ase hoile bi etu hata laga homoi te ama khan etia bi moikhan nijor reporting kuri ase hoile bi gun tu lobo napari kena ulti lagi kena apni khan ke reporting kuri ase. Etu la opor te ama khan EAC Chumukedima ke bi kotha kurise. To ta khan pra ama khan ke janai dia tu hoile tu ta khan khobor pa la hisab te ahi kena fire brigade lui na ahishe aro police khan ke bi lui kena ahi na dan examine kuri kena fire brigade pra pani pra flush out kuribole try kurise koishe. Hoile bi ta khan ama khan ke janai dia tu hoile tu ta khan la side pra bi ki kadam uthabole ase uthabo aro etu la opor te kun concern accused ase, kun concern mill ase, tai la opor te bi FIR launch kurise koina etu bi ama khan janibo pari ase. To viewers khan, apni khan jani thaka nishina etu chemical laga opor te moikhan kobo mon ja tu etu chemical tu hoile tu harmful nohoi ena la kotha nohoi. Etu ama khan jana la hisab tu etu chemical tu hoile tu more than 30 minute moikhan etu la chemical laga osor te exposure hoishe koile tu ama khan breathing problem bi olabo aro etu asthma thaka khan karne bi bishi danger ase aro kun immune system low ase etu khan karne bi bishi danger ase koina etu bi ama khan janibo parishe. Etu la opor te jodi etu manu chemical laga osor te bishi deri buhishe koile tu moikhan choking kurina muribole bi etu bi chance ase koina ama khan etu la bi update janibo parishe. To ama khan akha kuri ase administration la side pra hoile bi yate concern village khan pra side pra hoile bi public la safety laga opor te compromise nokuribo aro kun accused timber ase, kun accused mill ase, etu la opor te bi joldi kadam lobo koina etu bi ama khan akha kuri ase. Aji karne emani. For more news and update apni khan sai thakibi NLTV. Moi reporter Grizel Ngoli with my video journalist Younger. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.